Mis ne trepit muidu siia koridori tehtud on? Ikka selleks, et minna ülespoole ja ülespoole. Kuule, hakkame nüüd liikuma, mis sa passid, Venus. Lähme nüüd ruttu. Ma ei tea, ma kardan, kas me sealt uksest sisse saame, liik tundub nii kõrgel olema. Kuule, kui me muud moodi ei saa, siis ootame. Keegi ikka tuleb ukse lahti, teeb ja me saame supsti, saab ukse vahet läbi lipsata. No hea küll, olgu pealegi. Proovime siis minna niimoodi. Lähme nüüd tasa ja targu, tasa ja targu. Venus, kuule, nüüd me oleme kui džunglisse sattunud. Siin on mingid imelikud taimed. Imelikud ja täitsa torkivad, aga vaata. Siin ei ole ju näo ühtegi krokodilli. Me ei ole ikka džunglis, me oleme ikka siin samas aianduskoolis. Vaatame veel, mis siin meil on. Vaata. Vaata, kas sa õisi leiad? Ei ole näha. Me peame edasi liikuma. Meil on vaja ruttu minna. Me jääme kindlasti millestki põnevast veel ilma. Kuule, taimi on siin veel. Me jõuame veel neid vaadata. Lähme vaatame, mis õpilased teevad. Ilma, siin on üks uks. Vaatame, mis seal, kes seal on. Oot, tasa, kesi. Oot, sa ei oska piiluda. Ma piilun ise. Ei, mina ei julge. No, Ilma, proovime nüüd. Piilume koos siis. Oi, seal on õpetaja. Vaata, kas sa piilasi ka? Kedagi ma seal näen. Midagi nad seal istuvad. Ei tea, kas lähme sisse. Kuule, Venus, mina kardan. Ärme lähe. Otsime midagi sellist kohta, kus ei ole õpilasi. Äkki meie käest hakatakse ka midagi küsima ja me ei teagi. Vaata, sinna tahvli peal on midagi küsitud. Kindlasti on ne mingi kontrolltöö. Lähme ruttu ära. Vaatame, mis siin head on. Kes? Pole õpetaja, pole õpilasi. Siin saame küll väikese uurimise hetke ja matka läbi viia. Lähme vaatame hoolega, mis seal on. Seal on taimed. Oota, vaata, seal on veel midagi põnevat, Venus. Lähme nüüd ruttu, enne kui keegi tuleb.